Ano nasa ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Mga tugang 17 minutos po bago mag-alauna nin pagkahapon. Ngayon pong Sabado, digdi sa tuyang programang Escaramuza. Ini po ang primerong aldaw kan Escaramuza ngunyan na 2021. Maray na hapon po sa gabos na mga parantabay. Still happy New Year. Ako po ang sendong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Magariba-iba naman kita sa God alauna nin hapon digdi sa programang ini. Stay put sana kamo dyan. Ayan, nakuana po so pigaanap na lalaking sabing nabutod dyan sa Macabalo River. Yaon dyan sa barangay Dapdap ngunyan, pigahawas na kan Bureau of Fire Protection Search and Rescue Unit. Ayan, okay. Aramon tanaw ta ini an informasyon na ipinaabot sa tuya ni Megaforce Ronald Baldo. Tagadap-dap bagay ni si Ronald, naisiyan niya na nakuana so pigaanap na lalaki. Kasuwapon pa ini. Okay. Sige, si LBB, may follow-up siguro kayan. LBB, kumusta dyan? Yes, salamat tabi, Direk Edwin. Uni na kita sa may Dapdap area. Nakadalaga kita pa si Rick kita. Yun na nga ni tabi, Direk Edwin, so sa imong intro. Nakuha na ining si certain Renji Fajardo. Anong ngaran? Renji Fajardo. Taga sain? Taga Purok Webekan, Buragwis tabi, Direk Edwin ini. Na pinagahanap pa kasuhapon na Kapitan Ami Pariso, alagad yaw na inidigdi sa Dapdap sa Macabalo River. Atin na pinag-retrieve na ka na otoridad. Atin sa mga oras na ini tabi, Direk Edwin, na uni palang kitaran na kita sa may location mismo. So yan tabi, Direk Edwin mo na ano kayo ni, na kung makikirumduman kasuhapon, agad sa DCGV yun ang pamilya kay ni tabi, Direk Edwin, kung pwede ka ipaindi na pagkawarakan sa indang tugang. Takon matugurumduman tabi, Direk Edwin, so pamilya man sa nakay niya nagtaram na buyong ini, kasuhapon, buyong ini tabi, Direk Edwin, New Year na New Year. Na sama New Year na New Year, tapos nahulog ini sa talog kan Macabalo, tapos ngunyan na ini nartigre-retreat na ini sa ngunyan tabi, Direk. Kung sabihin mo, nakainom ining lalaki, taga dyan na sa Buragwis. Roger, Paano naulog sa salog? nga na ang problema tabi, Direktor. Na dalinas o ano? Oo, Roger. Ngunyan, dyan sa may tulay na yan kan Buragwis. Oho, at madali lang tabi, Direk. Sige. Mabalik na lang tabi kita, maiparada ta muna ni Maray, tapos mabalik ako. Mabalyo pa pala na kunin sa loob. Oh. Hindi sa Dapdap tabi, over. Ingat ka dyan. Tataw ka maglangoy? Ha? Tataw ka maglangoy? Balyuhan? Ano? Balyuhan? Balyuhan na ano?
May tulay yan? Wa, Oh, maray. Day ka, piga po, taga, kung tataw ka maglangoy. matatawa ko. Sisip nga ni human. sa ubas, Ko. sa may tubig. Sige. Sige. Iyo, sige. Okay. Roger, madali lang tabi. Okay. Sige. Madali sa na mga ipagod, nasa retrieval na ang mga elementos ka na Bureau of Fire. Okay, go. Direk, uni kita, nag-agi kita digdi sa may ibong na riprap area. Kaso mga tao, nyaraon duman naka tiripon tabi direk. Sa ibong na parte, duman sa may covered court kandaptap sa may barangay hall. Oo, Roger, Nailing mo na so lawas kaan? dahil patabi direk ko ni naglalakaw kita, tadigdi kita nag-agi sa may inutan na parte. Tadigdi daw kaya mas maray na mag-agi. Tanganing ma-demonstrata sa mga parantabay kung ano nang itsura kay ning nasampitan ng biktima. Di pa man duman nakaanto sa bukana kan dagat. Aranina, ang pigbabana-bana nga ni tabi direk, tiba adno dinara ini sa dagat, pero nyaan man sa napala ni Didikti. Alangan man na dinara sa dagat tapos winosiwas ko rin pabalik. Ay man, ang ibig kong sabihin, ang piguhuna kan narakapitan na Ami Bariso kaso hapon, Nakaanto sa dagat. nakanto sa dagat. Di man palaan. O, tanyaon Dikti. At madali sa natabi direkta, alawig pala rin lakaon Dikti. O kung yaon sa may tulay, mabaliw ka, ano ka sa tulay? Yup. O di may distansya pa yan sa barangay hall. Roger. Yaon dyan so SRU kan Bureau of Fire. Roger tabi direct twin. Tao ni Pidigdiri po na Dikti. Pigpara paypayan ako ni Megapost, happy. Yaon dyan si Happy. Yan si Happy. Very good on talaga. Yan si Happy. Very sad siya sa nangyari. Oo, happy siya pero very sad. Yo. Roger. Si siya naping yan. Drake. Go ahead. Drake, ay tataram. Iyo takaroon ko si Megaforce Money. Pangyayari. Ako na. Madali na kita tabi direct sa Sige. may area. Dali isa na. Sa Didiri po na rin ka. Matiagi to tabi. Nasa tubig pa yan? Nasa ano pa? Nasa baba pa. Dahil gusto sabihin ko, nasa tubig pa yan? Roger. O di, luminataw na. Lataw na siya. Oo. Dali lang. I-describe mo daw, tabi, ang sitwasyon diyan sa area mo. Ayan. Kaswapong po pa, public service ini na may nawawara. O, di nag-aga, ngunya na araw ka ng oras na iling manggarare diyan sa Macabalo River. Ano, baha pa na Macabalo River o dahil naman? Luwens, magtaram ka. Roger, ni natabing direktor. Sa may tahaw pala nini talaga direct kan. Takunda dahil manakanto sa dagat, malamang na nakasabit dyan sa mga ragpa kung may mga ragpa Posible dyan. tabi direct ni nangun yan. So mga pagiribataman sa Legazpi City PNP. Masakay ini siguro sa bangka sa iilingon nining uba na ini direct na biktima. Paano dahil ng pangibaba o Dahil pangitaas? Dahil ng pangibaba po na pangitaas ini. Napauno sa naubaan. Oo. Alata, digdig na sa medyo orasan eh. Niyaon matitipati sa Philippine Coast Guard sa area. Yung sabihin, magamit siya dyan ang gamit, rubber boat? Bangka uning gamiton tabi, Direktor. Sudikatig? Oo. Di, ararom pa dyan, ararom. Ararom. Tayo ni baga, kung magigirumduman baga, Direk. Niyaon na kita sa area yung pinagdisiltan baga. Awi o manangga. Niyaon ni ninigdag, ang ampang nagad kan covered court. Bako man pala ni Direk, bako man pala ni nakauba lang siya, wala siya ninbado, may short pa siyang pula. Di, nakashort pa.
kasut pang pula ini. O, di man na oros. Ay man. Oo, pinagtitiripunan ini kan mga sira dikti. Yung mga sira, Oo. ano, nag-usyoso sa mga sira dyan? Ano? Nag-usyoso sa mga sira? O, tigman no manggari. Ha? Kung ano man ang lasa ngaya. Matindi man sa mga sira. Ano mga klaseng sira? Baka sa mga kit-kit yan? Yung mga saday-saday na sira ini. Pwedeng makit-kit man sinda dyan, ano? Iyo. Hmm. O, Roger, nyaraon man digdi ka Kapitan Ibig Glen Barcelon sa area. Nyaon siguro naman sa Balyo. Nyaon sinda duman sa may barangay hall. And nyaon digdi sa mga elementos kang otoridad, Philippine Coast Guard, PNP, tapos so SRU kan BFP Ligaspi. Nyaon man digdi tabi Dirkidwin sa lugar, pati so barangay council. Sa mga residente, tiripon digdi. Unin ang gad sa may tahaw tabi Dirkidwin. Arani na sa may bukana ng gad palan. O, arani na ini sa may bukana. Ngunyan, siguro nakasabit ini digding bangkay tabi direk. O, naglalataw-lataw na siya digdi sa area. O, taba-tabaga nagparauran, talagang grabe naman sa basura digdi sa Bacabalo River, hali sa taas na barangay. And sa mga oras na ini tabi direct, dahil pa ini na pinagbabalo na, totoo na so PNP tapos so Coast Guard, nag-ano na nin bangka tabi direct. Nagbalo na mag-penetrate, pasiring digdi sa tahaw, tapos iilingon, ining bangkay na nyaon digdi. Basta, Ano ang sistema dyan na gagamitin ninda? Kung yawan dyan, bloated na yan baka? oho, Malabtusin na dyan sa tubig or guguyo doon ninda pa-sharing yan sa ubas? guguyo dun siguro ini direct, nakasakay sa ng bangkay ni. Siguro, ilingon tata, hanggang sa mga oras na ini, ngunyan, so, taon ni na so PNP, so Coast Guard ba da, so nagsubangkiro tabi direct, o ni na, nya sa may bangkay na, taon ni na, Ano yan? Na iling dyan, tiulob o tigaya? Tiulob tabi direct, tiulob, tiulob ang bangkay. Talagang dahil na nibubuhayin direct, takasuhapon pa ini nawawara. Sa mga oras na ini, nakapulang short, ngunyan tigahawas na ini direct. Tigahawas na ini ngunyan. Magabat iyan. Pagabat. Magabat, nagkaurubaan na nga ni, ining biktima dikti. Na sa tuyang pinagsusubaybayan sa mga oras na ini. Ngunyan, ang siguro ang gigibuhon kay ni, binitbit na sa naso short. Tapos, dadarahon pasiring duman sa may pwedeng pagtulungan kay ninin bangka. Siya na kinarga? Tigbit-bit lang direct, binitbit lang, tiguguyod lang so ninda. So na ini, so bangkay mismo kan biktima. May gakod? May gakod? Kinaputan sa naso short, tapos tigdidit-dihitan kan bangka. Baka mauros iyan? Iyon na nga ni direct, tigluway-luwayan, alat lang, makiagi kita digdi, maduman kita mismo sa may area, nagkaarano na digdi sa mga residente man, sa mga oras na, sir, makiagi na tabi. Dapat, Lewin, dapat may safety officer dyan, bugtakan dyan kay linya, na daisin na magparani dyan, magparosyoso. Baka... Roger, kunyang pigsusundan ining tanyaon man digdi so may naka speedboat digdi tabi direct kan ECDR mo siguro sa Integrated Coastal Management ini yaon man digdi para magsakuro sa lugar and tanyaon na kita digdi sa may location dahil na ini tabi direct edwin nila sa Capitis na sa ini yan nasa state of na siya? Ay paman. Dahil paman, maputihon lang ugaring ang malumsihon at siyempre nababad sa tubig. Ining pangyayari digdi. Madali sana. Ngunyan pinagsuruhay ka na so mga OC PNP.
sa mga sa PNP. Oo. Tapos sa Coast Guard, pinagsuruay ining mga niraon dikting nag-orosyoso. Mhm. Ta uni na, ano na tabi direct. Ano na ini, kukuha na ining bangkay ka na ining si certain Renchi Pahardo. Sa Positively identified yan Oho. na siya talaga si Renchi. O ta atantara mong kang pamilya, nakapulang suot. Tapos Ano ang mga marking sa lawas? May tattoo o kung ano? ay maninidirect, negative na may tattoo ini. Mhm. Negative. Kunyan, Siyempre na mustra naman sa pandok, di igwa na dyan kapamilyang maturo na Oo. yun talaga yan. ay, grabe, magabaton. Magabaton sa rin. Magabaton sa bangkay. O tapos siyempre nababad sa tubig, O, turuog na ini direct ito. buda bloated na siya. Bloated na. Oh. Bloated na ini. Bloated na ini direct. Oo. Alam lang sa freezer, magkiagi ng tabi. O, sumakorosot, so kaya pangyayari. O, na tabi direct. May ano pa ini, may burubugkus pa ining butunin royal na soft drinks, tabi direct. May bugkos na paano? O, yan o sa may shoot niya. Tapos talagang turuog na ini direktor na bangkay. And medyo maitom-itom ini direct na lalaki. And so, May pamilya yan, Lawrence. may pamilya tabi direct. Mhm. May pamilya ini mo nasa 40 years old ini. Awiyo. Oo. Kunyan, pinag-aalat kung anong disposisyon nagkikibuang kang otoridad kay ni. Napirmi na yan na igwa na dyan kay puting auto na Oo. ano kayan, Iyo. kakargaan kayan, pasiring sa funeral parlor. Roger, tabi direct. Igwa na dyan. Dahil pakita ni na iling dikdi. Mhm. Kunyan, antabayan ta kung paano ang pag-ano kay ni, retrieve kay ni sa mga oras na ini tabi, Direktor. Mhm. Oo, Roger. Ining, ano na ni, siguro isasakay ini dikti sa speedboat, kad City RRMO, na bangkay ka na biktima. Same na raw niyan. Siyempre, itadala niya sa formal na disposisyon. Ta siyempre, iawas mo na yan dyan sa, sa... Pinag-alsa na ini direkon yan, Ah. inilaag sa na sa may basura man na tarpaulin, tapos inilaag dikti sa may speedboat. Pinagsarakayan mi siguro ni Nara Serpenitory dito, so pagduman mi baga sa patang Mhm. na speedboat. Mhm. Tapos siguro ipapalyo ini duman sa ibong. Siya na ibong. Duman sa ibong na partikan na ano na ini, medyo na mamarong na direct. Siyempre, nababad na ki almost 24 hours na ba? Iyo, tabi, direktor. Kunyan, po naman sa tao duman, ipapalyo duman sa may, duman sa may ibong na parte. Nagkuha na nin PC, uning so BFP, tapos siguro sa paagi kayan, duman ito ihawas na biktima. Taday man pwede yan na kaputan mo. Roger, on to tabi direkid din, natatanaw ta duman sa kapamilya, kan sa ibong na partikan salog. So, sa pamilya, nyaon duman sa ibong si Sir Edie Biglen, siguro tabi direkid din, maano mo na kita, babalik na lang kita, tapos maduman kita mismo sa area. Nasa balyo kaya akong salog tabi direct. Oo, Roger. Sa mga pamilya, ang totoo nag-iiribihan na duman, siyempre natural, siyempre kapamalinday ni sa buhay, nasa indang parang dikti sa mga oras tayo ni tabi, Direktor. So, mabalik na lang tabi kita direct, maduman kita, tanganin ang ang taman dikti, ang iba pa mga istorya may kinaraman sa siring na bagay. Tapi gawas na, iawas sa tabi, Direct Edwin. So, Okay. Pagkay. Roger, ako po si Luis. Mabala sabi, Luwens, update man na nangod dyan sa nawarang persona, pero ngunyan, nakuana dyan sa may Macabalo River sa barangay Dapdap, Legazpi City. Yan, okay? So, taga dyan sa barangay Buraguis pala nito. As to kung ano, nahulog sa salog, ta sabi, nakainom, dito easy.
kung ito napalos o kung ano. Yan. Masasabutan iyan manggararay. Okay? So, yan po ang pangalaunang bareta digdi sa Radyo DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ating pakinggan